Hello everyone, haino hayani ketal video no jo tono lamso khakhayo kam kurang tona hingga ang bo kam kurang tabong ke phongai sri sri bo sajang ang naidi siari che lob lobongjak tabo to maising sopai ka haya diba angke phongai sri sri ang boro thangi tong rono aste aste saikhana ranayang angke tabong ke thang tongo ang ready sidi ang mani phunuk mangliya do asake phat phat ke dobai ma thangka ke tabo thangi tongo naidi lama asake naithok mongke soilengta lama जों थांगै tongo ani dolni gari bai जों ani dolbo armasa tongo ani logego naidi lama bo busuk naithok nokhabono busuk naithok kai nukjagui tongkha line basa lai tongo naidi rignai risa kacha kusum kanai naithotok kaiye jani jani traditional rwnai kanai naidi busuk naithotok kai nukjak tong haiya diba nijeni kamung chumung bai se sinijago hinkhe chini Tripura dofa rok hinkhe busuk naithotok ongoi tongkha chong sopaijak mono town hall o tabong ke flag tisalai tongo chini tini TSB 25/3 palaijak mani sal chong oro phai sopaijak program o tongkhe hall bisingo habai tongo mono ni town hall mokhai naidi naithotok pura light fan joto on khaiye naithotok khaiye sajokgoi decorate rok simple khaina sajoka naithojaka ang haipong jero naithojak baikha comment khai sanani tapokdi yang guri ge phunuk tongo drono phunuknani bagai ang je manchak kenro bo ani vlog no nai enjoy khaidi hingke tei like share subscribe bo khainani tapokdi ani video no katal nai tongnai rokha please khaigai subscribe khaidi ani channel no khairokjak bai di kisa ano bo naidi chini nokrai okra rok kaisa kaisa kai ringoi boroni achuk thai achuk rwkha chini popular singer chini top singer chini Tripura ni dawansuk bo phaijak khe chini nokrai okra rok bo joto achogoi boroni achuk thai achuk rwgui tabo kaisa kaisa base rwgui tongo borok no naidi ani video no skip khaiyawi naitongdi khalogoi paithak jora do tabo hingke chini TSB palaijakmani sal no twiwi momo chunglainani hingke joto pal khe bachalaikha hingke surilainani hinui tabo hingke chini borom gwnang nokrai okra rok kaisa kaisa kok sai tongo nokbo naiwi ani vlog no enjoy khailai di do tabo hingke cake ralai tongo cake salai tongo hingke chini semester ni president chini pudusu Tripura tonobo belai belai khe hambai temani hingke bo sob kisu naikolmani bagui no bwsai chungya hingke kwcham jera age pori thangjak borok bo tongo chini darasong borok bo chungno chubakha borok no belai belai khe hambai chini nokrai okra rok no bo aswke hamjakma yapharo ani bwkhabai chungno aswke loge rwgui program no dinini program no naithotok khe songchamani bagui phaimanjak bagui abo hingke first semester rok no kaisa kaisa kaiye introduction nagui tongo boroni sinimung chung borok no sokar yaphanai chini suto moto bui hai kotor kotor yaphano chikon tete phano borok no yaphajaknai ni sokar yaphapani loge smai tangjaka first semester bai student A few moments later.
Goria musaipaye mukai second dance bo hasmistani burui bo musai tongo chini sister bo naidi asuk naithok ke musai phunuka audience rokno mobo hasmistani no borobo couple ke musago borok hai asuk ke naithok ke musaka borok bo naidi pura thasongjaka angkha borok musamani yang gude gude bo phunukdego yang jongbo video naye wasi chiklaijak enjoy bo khailai tijak an chini oklagni chini dol phale chini semester ni bo hingke manglai ke kok singjallai tongmaya je kok simi sago salo yang ke thas ke musai tongo naidi naithok ke musaika borok naithok jaksoka angkhe norok bo ani video naye enjoy khaidi ang voice over ma khaimani khai copyright klainai haini bagai voice over khaiye norno sagui ma khwnarwka naidi borok bo yang gan musamani hit ke musaka aise pura naitongdi do norok bo ani video no enjoy khaidi jara nukya rok hingke ani vlog bo naiye enjoy khaidi norok bo thas ke musaka pura program paie jani jani nogo thanani lamrwlai tongo baksa bo thangkha baksa bo thaiako tongkho naidi ani nayok hingke ang video khaimajai baskang baskang ke thangpai tego nomona khai phunukdemani chwngno misti bakjak naisagi tarkhai kwlai tijak chwng kaisa tongsani lamrwnani hingke thanglai tongo tabukto din rok bo asok hamya haini bagui ke yang watui bo mwnak tongjak hingke ba nokha kisa kusun kusun naidi hingke mono bazar tabuk hingke thang tongo chwng lamrwlai tongo program bo 4 ta khai no pairwkha 3-4 ta gan mwsarwgui asuk tonglia sathang rwgui naidi ani bakhnai ni nomona koi drai drai guys ani bakhnai ni nomona pura meaning kuthok yang ka hai hingye phunuktigo ani vlog o na manglai khaisa je wasi chiklaijak chini nomona rok naibai ra deksa guys chwngkha manglai khai je meaning laiya khai tongsi tongmaya kenrok I hope dinini video no naithokjakgui wngkha khaio naithokjaka hingkhe like share subscribe khainani tapungtui next vlog o malai nai joto no gam tongdi bye bye mo hingke chwng last o program rok pai mangpili namani kaisa kuiso naidi।